Serbisyo Publiko. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:05. Ang oras ginadulong sa To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini-regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Checking in diri sa Biyernes daton nga presentation petsa 15 na kita sa bulan sang Enero tuig 2021. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon na matagpalamati sa kahanginan, at least nagabalik ka na kita sa medyo matulutaway nga paginaway matapos nga halos bilog nga adlaw tayo yon ang pag-init. Amo nang ginawalat sang kalabanan, at least mamala ang mga linaban atong mga nagpangdagnas na sa bahin sa Northern Negros nga ginigo sang baha. No, may ara na sila sa panahon agud mamulad sang ila kagamitan nga nagkalabasa. Action Firing Line. Pero ang mga appliances nga ginsir obvious ang tubig baha budlay na nagurong iban siniba sikon hindi nagid madisponihan. Action Firing Line. Liwat kita nga magapangalagad karon na gabi tubtob kita sa takna nga alas 9. Now there is a Friday presentation, payday presentation sang inyo pala tuntunan aksyon na Firing Line. Action Firing Line. Ang aton mga YouTube viewers o kun listeners, amo man sa Facebook, sa online, kapag pangalagad sa Aksyon Radio Bacolod, mga nagaupod karon na gabi, thank you very much sa inyo sinipadayon nga pagsakdag. No, ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, welcome to the show. Action Firing Line. Kaya of course, way tagid ginakalimtan na maka-aksyon ta diri sa probinsya sa Negros Occidental, even dira sa Panay, Negros Oriental, nga malabutan sa ngaton broadcast pagi sa on-air. Salamat gid sa inyo padayon nga pag-monitor. Action Firing Line. Ang lagat sa panahon ang aton sining advisory gikan sa Pag-asa, ang synopsis nga ginpagwa nila, mayara gyapon sang tail
and frontal system, no? Nga nag-epekto sa eastern section sang southern Luzon, northeast monsoon gihapon. Ang iban nga bahin sang Luzon, at least diri sa aton, wala sang weather disturbance kita nga dapat kabalakan so far for now. Pero pamangkot sini outside par may ara bala. Action firing line. Wala nga lang signal sa PDMP, so let's go to work na. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon ko lang kung mangin available karon si Mayor Bing Leonardia. Man may ara na sanggin patum patigayon, karon iyang adlaw nga signing, no? Muning importante gido, tandaan ta gid ni kay ang Pilipinas, ang national government is now talking about vaccination program. No, vaccination program. So may ara sang ceremonial signing ang national government upod sa Senate kag upod sa kay Mayor Bing Leonardia nga nagrepresent sang League of League of Cities in the Philippines, LCP. Kag tiini siniales na at least go ahead na kita, no, sa AstraZeneca. Now, ang aton ginabantayan saan o gid bala magasulod ini nga vaccine kag mangin available kaggon pila ang ma-provide sa sining nga vaccine sa sining nga kompanya para nga at least magkaumpisa na kita sa phase 1 nga vaccination program. Action firing line. Isa pagid nga daan nga ginawulat sa halos kalabanan amo ini ang posible pagpagwa sang parameters. Ano ba lang guidelines? Why pasubong nga ang why pasanggin pagwa ang National IATF? Action firing line. Galing kiti bangod sa sining panibago nga COVID strain, hindi pa na madeterminar kung bala paagi sa sining vaccine nga gamiton sa pagbakuna. Bala malakip na ining bag-ong nga COVID strain o kung ining bag-ong nga variant sang COVID-19. Action firing line. Balon tayo nagkaroon dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad kay ti may ceremonial signing, although ceremonial ina, pero that is the green light nga ti go ahead na ang tanan nga mga transaksyon nga luyag gid naton mahibaloan. Action firing line. Kaya ang alkalde diri sa syudad sa Bacolod, kabalo kita nga ang City Government of Bacolod naga-focus niya number 1 on how to provide kag makaangkon man kita di sang vaccine kung may available na. In fact, isa lang ang Bacolod sa pila ka mga lugar nga unahon, no, sa sining project, which is a very good indication nga inabalang makabulig nga mapunggan, no, ang paglapta ginakabalakan na paglapta padayon sining COVID-19, although te subong nagaganagin man ang cases diri sa aton. Action firing line. Alas 7:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano pang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan. No, karon nga gabi nag-advise sa mayor mga 10 to 15 minutes pa siya available. No, kay gusto taning balon sa iya kay after sang signing kabalo ka virtual man lang sumong mo. Why may na naggadtos mayor to nga magupod na sa ila sa ginatawag nga ceremonial signing kundi virtual ni Arias Mayor sa Bacolod. The rest of the participants ara man sa ila mga balay. Action firing line. Ano pagid now may ara karon sa plano ang syudad sa Bacolod nga magpain sa pondo agod ibulig sa mga LGUs. I don't know kung diin ini nga mga LGU ang hatagan nga ginigo kang nahalitan sang pagbaha dira sa area sang Northern Negros. Action firing line. I understand sining hapon may aras singin patigayon nga meeting nga baluon tay na karon ang update. Now ari pagid. I-check ta karon dugay sa DILG kay hindi ko bla ka-intindi aksunan kundi subong ang deadline. What will happen next? Kay subong ng deadline kag ang pag-intindi ko gani tani dapat may mga evaluation ini nga himuon. Tigaling wala man hinalungong pa halimbawa ang saligan ng mga barangay, why man sila ang information tuhoy dire? Why man advisory ang DILG sa Bacolod? Ang DILG sa Region 6 wala man panugyan kung ano kay siling ko ano man after sini kag kung last ini nga implementation sa
ginatawag nga road clearing operation 2.0, after which why na ni pabayaan na naman anuman. Action firing line. Ibaloon tanan dugay sa DILG Director naton sa region. Ano bala ang padugi sini? No, paano ini kay subong na ang katapusan mo? O ano ang guidelines sini? Kay ang pag-insindi ko may ocular inspection, may evaluation, ang DILG ti daway man hinuring-huring daway man gani ka baloding iban mga opisyalis sa Bacolod kun ano ang matabo kabalo ka the failure of local officials sa barangay to comply the mandate or the order of the DILG, pwede ka nga mapasakaan kaso or pwede ka masuspend. Action firing line. Ti until now do wala no ti kabalo kita kainsinditan nga ang DILG as part of the Regional Interagency Task Force. Damo man sila ginatinder, hindi lang road clearing operation, kundi pati man ang problema sang ginaistoryan gyapon mga kandaan kag ang ginahimo tuhoy iya sa sining ginatawag nga away gihapon kontra COVID-19. Tiyan mo na, no? Amo ni posible ang isa man sa kabudlayan nga ang DILG ti budlayan pagyapon, pag-travel sang tao nila, paghimo sang pagpatuman kag monitoring sang compliance, pero ti gusto tani hibaloon kay atat na atat kita no kunano bala pilablak barangay sa Bacolod ang nagka-comply sinidre o hibaloon tay na karon na dugay-dugay. Action firing line. Ano pagid ang pila ka mga balita no naton nga tutukan. Oy, congratulations by the way, no? Sa pila ka mga officers, commission and non-commission officers, nga na-promote na, very good, good. Congratulations. Damo kita mga biyan, mga amigo, nga na-promote sa mataas nga ranggo. Ti ang promotion, kabalo na kita sina, no? Nga may kapid ina, nga medyo pagtaas man sa sweldo, no? Actually, taas gina sweldo. Kag, ang kapid sina, pagtaas man sang inyo obligasyon kag responsibilidad kapin pagid kung natagan ka sa panibag-o nga assignment. Action firing line. Panoon tabi karon sa Negros Occidental Provincial Police Office sinuining nga mga opisyales sa PNP nga tigayon nga na-promote o gina-promote karon iya nga adlaw. Action firing line. Amo na sang istoryahan naton, oy ari ay kundi nagligad to gin-discuss na naman sa inyo ang kalitan sa baha sa probinsya, sa Northern Negros, and after sa pagbaha to kundi pila pa kaadlaw may latest nga ginpagwa sa kalitan, no? Subong may nagdugang pagigkuno do 5 million pesos pagid nga additional nga kalitan sa baha. Action firing line. Oy grabe gid ano, hamakon mo na may ara mga aftermath nga tibag ulag subong naplastar ang magkalitan kag posible ang report mag-ulanggid na padangat diriman sa probinsya. Na-check na lang na karon kay Atty. Japet Masculino para maki-update kita sa iya. Action firing line. Kung anong latest development sa sining balita mga kaaksyon hanggang aton ginasunod. Action firing line. Sa mga kaaksyon ta, feel free sa magpadala sa inyong mga mensahe. Ginabuksan tara ang chat room, ang comment section sa Facebook page. Pwede ninyo ina mapadala agod nga mahatagan ta sang pagtamod kag mabasa ang inyong mga opinion reaksyon sa aton talakayan. Action firing line. 18 minutes past the hour of 7 in the evening sa Gyapon Action Firing Line ang inyong ginapamatian. Lines of firing line. Joining us tonight, Trisaton sining pagpangalagad sa Action Firing Line is the Regional Director sang Department of Interior and Local Government, there is a Region 6. We have Director Juvian Engineer. No? I-check natin sa iya kay gusto tayo baluon anong latest bala nga update sa sining implementation sang Road Clearing Operation 2.0. Director, magandang gabi po at welcome ho sa Action Radio Bacolod, sir. Magandang gabi din po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Opo, si Action Art po ng Action Radio Bacolod, sir, Director.
Ay, magandang gabi din po sa inyo. Okay, Aba, Action Radio. Director, tumawag po ako sa inyo kasi gusto ho naming malaman, kasi kanina na-interview ko ho yung Liga ng mga Barangay President dito sa Bacolod, and I asked her kung ano ho ang mga latest doon sa, kasi ang sabi niya today is the deadline ho ng compliance nitong mga barangay, ano? Yes, Sir, yes. ano exactly mangyayari dito? After today, what will happen next? At meron na ho bang evaluation and Okay. inspection? Okay. Kung meron ho kasi tayong bagong directive na diba ho in-interview si Yusek Malaya Opo. regarding doon sa guidelines ng conduct of validation of LGU compliance. Opo. Sa ngayon po, in-extend po yung deadline from January 15 to January 25. Kasi Okay. marami po kasi nagre-request sa LGU na i-extend. Mhm. So, in-extend po ngayon ng January 25 po. Ganun ho pala. Oo. Okay. So, ibig kong sabihin, they have still a chance, mga 10 days, na i-continue at tatapusin po nila yung trabaho nila. Yes. Kasi po, then, the DILG director ngayon po, ako po, ay mag-designate ng road clearing focal person ngayon. No? Mhm. So kami po ngayon ay mayroong, habang naghihintay doon sa deadline, mag-create na po kami ng validation team. Okay. No? Ang validation team na yan ay composed of one representative sa DILG, Mhm. isang representative sa Philippine National Police, Opo. isang representative sa Bureau of Fire, Mhm. at isang civil society organization, CSO. Opo. So, dito po ngayon, ang strategy ng pag-validate, hinihintay pa ho namin yung guidelines, pero according to our directive, verbal pa lang ba, subject to change pa ho to, no? Pero more or less, ito na po yung strategy. Magkakaroon po ng cross-posting ng validation. Opo. Ibig sabihin, no, hindi po pwedeng, kunyari, Bacolod City, hindi yung PNP ng Bacolod City ay hindi po siya ang magva-validate doon. Ibang city po ang magva-validate. Okay po. Mhm. Cross-posting ang tawag po doon. No? Para magkaroon ng independent talaga na to reduce, para magkaroon ng objective type na pag-validate. Diba ho? Okay. So, dahil sa cross-posting, hindi po natin masasabi na meron hong house yaw at hindi po natin masasabi na Yes. binigyan ng consideration. Yes, Okay. Yun ay inihintay ko pa ho yung written na memo, no? Kung yun po ay matutuloy, maganda po yun kasi para objective yun. Para wala akong magsasabi na Opo. ikaw DILG ka Bacolod, ikaw rin ba magbabalidate sa DILG Bacolod? Hindi naman dapat. Sa iba naman siya. Opo. Ganun, no? Kasi hindi naman maganda tingnan na ikaw mismo self-serving tawag doon kasi ikaw mismo magbabalidate doon sa lugar na doon ka naka-assign. Kasi ang objective po nito namin is to ensure the impartiality of the validation process. Correct, No? correct. Yan. Yun lang naman po yun para sigurado lang po. Opo. Pero at the same time, we taking it a good consideration din po yung COVID natin kasi nga baka yung validation magkaroon ng problema. Opo. So, may guidelines kami para ma-minimize din yung travel. Opo, opo. Hindi ko pala po pwedeng i-discuss sa inyo kasi doon sa validation team na lang po ang mag-strategize niyan kasi sila po yun Para Okay. I understand. No, hindi naman po Kasi pwede. Kasi mamaya mapakinggan ito ng mga LGO, ng mga barangay official. Sabi niya, si ano palang assign dito Oo, kaya hindi naman pwede ganun. Okay. But the formulation of this and creation of this team, maybe within this week, ay matatapos na po, Director. Baka next week ko. Kasi January 25 pa naman yung Opo. before January 25, matatapos po namin yan, yung validation team. Apo. Okay. But initially, sa buong Region 6 in terms of compliance, noong on this day, no? Dahil ngayon ang deadline,
Siguro meron namang ho nakakompleto pero meron din siguro na hindi pa po naka 100% Director. Oo, kasi kasalukuyan ko pong hinihingi yung final. Kaya hindi ako makasalita sa inyo kasi kasalukuyan kinoconsolidate ngayon yung mga reports. Opo. So by Monday, magmi-meeting kami, makikita na namin yung kung ano yung status at ano yung i-validate noong validating team. Opo. Kasi nga, diba ho, ngayon po, ang binigyan natin ng pagkakataon ng LGU na linisin, ang obstruction, at tignan kung ano yung mga problema. Opo. Nakasulat po yan. Ngayon, kung ano yung mga problema o yung mga obstruction, yun po yung i-validate ngayon ng validation team. Opo. Diba ho? Aha. May plano yan eh. Dapat may plano yung LGU dyan concern kung paano nililinisin yun. Diba? Opo. Yan po. Opo. Yes. So sa tingin ko, Director, ito ho ang ang cross-post po, posting na mangyayari. Sigurado, hindi yung mga taga Region 6, mahirap na po mag-travel dito, papunta pa ng Bacolod, Negros, most likely dito rin lang ho sa mismo, Siguro, malapit. siyempre, island din yan. Kaya Apa. kinukonsider din naman namin yung safety din naman. Alamang yung Iloilo ay pupunta pa Pumunta dyan pa ng sa Bacolod, inyo. opo. Mahirap na yun. Pero yan na lang po. Yan, alam naman namin na tapat din naman ng aming mga tao. Pero mas maganda lang. Apa. Impartiality. Yung Aha. wag na lang sila mismo yung mag-grade sa sarili nilang LGU. Yes Yun lang po. po yun. So, thank you very much for that update, Yes, Director. Unless meron ho kayong mensahe sa buong kapuluan po ng Negros. Okay lang po yun. So, even though po na meron po tayong COVID ngayon, tuloy pa rin po yung road clearing. So, bakit ho? Kasi malaking tulong din po kasi kung maayos at malinis ang kapaligiran. Opo. Kung maayos yun, mami-minimize din natin yung aksidente na nagdadagdag pa doon sa public safety ng ating lugar. Opo. Okay, sige po. Director, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Ingat po palagi. Maraming salamat din po. Okay. Action firing line. Salamat, Kid, sa kay Director Jovian Ingeniero, no, sang DILG. Uy, abi ko gani subong na lang adlaw. Sa mga kapitan da, may chance pa kamo. Gin-extend gali until January 25. Action firing line. At least siya nabili na pulo kadlaw kay ang matabo sinig kuni cross-posting. Halimbawa, Bacolod City, hindi pwedeng ang mga taga-diriman nga Bureau of Fire Protection, Yado Nilmar, diriman nga pulis, amo ma-assist sa barangay, kapin pa ko nang imo, ikaw karon nga member sa Bureau of Fire Protection, naga-duty ka sa isa ka station, nga dara na butang sa barangay nga ikaw mahimo sang evaluation, hindi mo na pagbutangan nga compliant, kag very good karon kay dara ka nga daan naga-opisina. Action firing line. But ako nagapati. Kag amo to ganing ginambal ni Director Engineer nga siya mismo kumpiyansa sa kredibilidad sa iyang mga tawo nga ti ipatuman gid kag himuon ang insakto nga validation based on the report man nga gin-submit sang tag sa ka mga barangay. Action firing line. Kaya hindi pwede na halimbawa in order lang nga may compliance kabla. No, mambal ka to karon sa report mo sa DLG, ang lugar ko 100% na. Why na sang mga obstruction sa sidewalk? Ang mga illegal structure na pangkakas na. In short, mambal ka karon 100% ng imo compliance. Tiyan mo na i-check sang DILG kag sining gintukod, no? Composite team nga mo ni sila ang evaluation team nga makadtos lugar mo da. Ti kunway ka nagasugid sa gusto kundi makita mismo nila. Action firing line. Balikan des mayor abi action an basi kun available na siya kay gusto ko ibaloon ni ang mga development especially ti karon gusto manaton nga bayaan temporaryong balita parte sa COVID-19 di gyud pwede nga kung sa pagkaon bala kada kaon mo pamahaw paniaga panihapon hindi pwede yadong ang minos ang COVID-19 hindi madala bala. Action firing line. Bisan natakan ka na kung tani mamati isang COVID-19 kagalos kita tanan luyag na nga matunaw ining animal nga COVID-19 pero tindi madula sa minuho
Kay tiyari ni siya, lain siya kay hindi niya pagkaon, kundi problema ni siya iya. Action firing line. Ibalon, tanang kabalo ka, ini karon nga sahi sang concern. This is of everybody's concern, especially when you talk about health issue. Basta ikayong lawas, kapin pagin nga mo nang ginabantayan, kag naga-epekto hindi lang sa Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. Tiyan mo ni nga ton man ginabantayan. Action firing line. Di kaina, amo tungin muno ko, mayara sang ceremonial signing na sa tunga sa aton gobyerno kag sining AstraZeneca, no? AstraZeneca. So ibaluon ta ko na no what will happen next because the guidelines is still not available. Hindi gyapon available ang mga parameters. Now expectedly the mayor sang Bacolod mapagawa man sa tani sinimo sang guidelines or executive order pero ti why pa man parameters, why pa man guidelines sa nasyonal, ti paano kabi karon magka-issue sa inaaman kay base magkonflikto. Action firing line. Namo na no ang pila ka mga update, why pa subong aksyon ang nakapadala no halin sa DOH sa bag-o nga result kon parte sa kadamoon sang cases kay kadadlaw ang pamangkot sinising nga pila naman ang case sa Bacolod, pila naman ang Negros kay the last time or kahapon ang Negros nag-0, ang Bacolod may 4. Action firing Ito mo line. nga lawya way pasanggin na pagwa nga result o epektasyon na baton hopefully within this day or bisan gabi nagkaron may ara sang mapagwa no nga numero sa sining sahi sang ginabantayan naton kung cases update sang COVID-19. Action firing line. Ibalon tara karon kag sumugman ang pila nga update pag ining gina bantayan ta kuno no ang matabo sini pero kita ginakalipay naton nga aras mayor nakalipay ta kag bugal naton ning ang Bacolod City at least ang mayor naton sa Bacolod mo nagrepresent sang tanan nga mga sang League of Cities of the Philippines. Kag at least ang Bacolod City, kung may vaccine ginman sa uli, kita ang una nga magkabenepisyo. Ang problema kag mission ta subong nga mo ning dapat buligan tang city, painsindiyon tang publiko kung ano ka-importante sini. That is why amo na ganing ginambal diri sa mga local officials na kinanglanon naton ang education campaign so that the people may know kag maintindihan nila kung ano gid ang bintaha sining vaccination program. Online sa firing line. And joining us tonight, Trisato na pagpangalagad is no less than Mayor Bing Lunandia. Mayor, may gabi. Ay, art. Action art. Action Yes. First action no unala. Ngayong gabi, nagdiro-diro pa kami kay wala kami. Would you believe art? Ang meeting kami sa Senate, wala? At kami upod. Tatlo kaming representatives ng League of CTC. Ang Gani? presidente ng governor, si President Velasco. Mm-mm. Ang presidente ng Union of Local Authorities of the Philippines, si Governor Dax Cua. Mm-mm. And ako sa League of Cities of the Philippines. Would you believe nagsumpisa kami na at 10 o'clock sa aga? Natapos 7:45 ng gabi. Sus, grabe ba? Can you imagine that? Of course, dila na kung naging patay ko lang, naging kuhan ko lang, off ko lang itsura ko sa manyaga ko eh. Oo, kasi yung talaga kasi na doon, the question, pero galing, ang consenter, ang ilagi na question, laban, although ara kami sa agenda, because they were supposed to be asking questions about the involvement of the local government unit, sa punta dyan, si Central Bongo, nagambal pa. Ang na-center sila sa mga sa mga sa mga pharmaceutical firms kag mga opisyalista sa ayawan ni question kadamo-damo kasi kaning Secretary Galvez siyang vaccine saro. So anyway, it was all about the vaccines. And, Yes, Mayor. Yung na-mention mo man ang vaccines, bisan napapap lang. Siguro ma-report na lang po sa imo kadali. Yes, Mayor, please. Ikaw mamangkot question sa akon. No problem. Ang gusto ko lang mabalaan si mo, Mayor. Tani ko na gid ang kaundan dito. Kagano ang maahatag naton nga update for Bacolod City as part man sa contribution namon sa city? Yeah, okay. At yung kaina, that was national in scope.
man. No? Although pagkatapos towards the end of the meeting, Jonathan ni Senate President Soto nagbalik siya dito nga singko Mr. Chairman, Mr. President. Yung acknowledge siya pa ko yung iya kumpare kay Kaulakan, ihada na si Kara, anak ko da. Ihada, isang vice mayor siya 28 years ago. Nagbigay na kami na 28, 29 years ago eh. So, i-acknowledge naman ko. Salamat mo. Pero sayin ko siya sa katapusan, kung let to make this short manifestation nga hasta subong ang tatlo ka local government unit nga representatives ari pagyapon. Ang singko, sa una sa nag-meeting kami sa Bacolod at the height of the COVID crisis, naglabot 8 hours. Correct, na to. Subong na utod pag nauguba pag record kay 8 hours and 45 minutes niya. Sus, perte. Kada isa senador may nagdinatagan tag 10 minutes. Okay. So and it was a committee of the whole. Tangan sa committee pero the whole it was a plenary session in effect. No? Okay. So anyway, ang mga highlights sa tugol may ambal ko nga isa yung kabalakan nila ang aton acceptance ng bakuna. Correct. Na kabalaka sila pero halos tunga sa Pilipinas. Wala na parte sa bakuna or nadok sa bakuna. Daling wala magiging wala magkamita pa dugay istorya pero ang akon da ginausar sa iban nga istorya ay ang nabatian ko sa DYEC. At to sa gina-interview ni Councilor Israel Saranga kag Mark Saranga ang isa ka ato sa Amerika nagpabakuna sa Canada. The first to sila nagpabakuna. Kag ka vivid sa iyang istorya nga sang pakadto sila nga sa lugar nga bakunahan na sila. Okay. Isa sila ka bano, isa sila ka basket, posipo sila. Kay tanan sila nadlok mo. Correct. Nadlok sa bakuna o lao. Yung pamangkot siya. Hindi nga nagpabakuna ka. Anong rason gid, anong turning point ang nga nag-decider ka mapabakuna. Okay. Kanamit mo sa batya kay I understand next week may hearing naman sa Congress nga imbitaron naman kami as League of Cities. Ihambal ko ini nga ang sabat siya mo ni nga kay ang COVID mas delikado sa bakuna. Correct. Ang COVID mas delikado sa bakuna. So I think amo lang ato ikanon. So gahandong ko ti alam mo nuna tawag ko ni pag-idiwat si Dr. Sorongon si Administrator Ang. Okay. Na intensive. Nahambalan ko na ng mga doctors during one of our meetings ang COVAC, COVID Vaccination Council, na kung pwede mabuligay kita, hindi yung mga doctors, hindi mo na sila commercial, hindi mo na sila politicians, together with KBP, punta ni madugangan tabla information education campaign ang aton kay ti basig la malakainan ni si Kiko pangili na tog sining mga or was it si Recto ang tinakaroon ng bakuna ko ang ko abot na bakuna kay hindi magpabakuna taong pumulita of course problema. So, anyway, kaway pa nga matigayon, tigil na, no? Ang magbinuligay lang tadi nga siguro, may theory, siguro tanan gusto lang maghulat, wait and see mo. Okay. Pero, may mga senador, tinagambal nga sa Amerika, nagapila ng tao. Sila na. Ganyan siguro matabo na dito. Isa ka posibilidad nga sa primero ti makipi-kipi din man ang iban. So, hinalian karon nga daw Mayo mananggali siguro ate magdigaguso na sila. Correct. Amo gina mayor ang expectation. Now for the record and for information kag para sa kaiwan ang bisang aton nga pumulyo. Kung ito hapon nag-attend ko signing. So, it was that big kay si President
Duterte ganun nag-keynote Mhm. no? Ng mga si Senator Bongo, ang ambassador Mm. ng United Kingdom, British, and then ang country manager ng AstraZeneca si Mima. Aha. Then ang si Secretary Roque, sabi Mm. ko si Secretary Galvez ato dito. Okay. Si Secretary Concepcion. Now, ang significance na is that naka-commit na ang mga LGUs. No? Kag nalipay sini ang Malacanang kay maibanan gasto nila. Mhm. Now, sa report sa akon sa Secretariat sa League of Cities, so Okay. this is not siling accounting diyan na report, no? Kay this is just on the basis ng mga telephone calls nila Mm. kag news release ang mga lain-lain na syudad. Okay. Ang total nga mga nag-pledge first ang parte sa budget, no? Mhm. Mhm. Ang budget na ginaalokal sa mga lain-lain yung local governments nabot na 10.125 billion, no? Mhm. By 10 billion and 100 million. Okay. Now, tapos, ang nagkapirma sa AstraZeneca o 39 na LGUs. Mhm. No, kay to an extent, medyo pa una-una. So, kay, actually, mga look back na una, natabo sila na nakauni sa mga syudad. Okay. As early as December, natagan ko instructions ang Secretariat ng League of Cities of the Philippines na Manila. Kasi ko, please schedule exploratory talks with pharmaceutical firms. Good ito sila, wala takabalo kung ano kita. Yes. Mm. So, nadakpan na muna ako ng AstraZeneca. Aha. So, ginipirte, ba? Sa kadamo silang una, nag-responder. Ah. So, may meeting namon. Okay. Ang pag-meeting namon, kaya nakita namon nga daw mildly ni. Mhm. Mildly, kaya British. Aha. Was comparatively barato. Aha. And ang kung British, ang akong anticipasyon nga ang acceptance ng Western products Mm. should be higher than the acceptance ng ibang products nila. Okay. Chinese, Russia, ano pa pala. Mm. So, kag may para sila nga daan plano parte sa tripartite agreement. Mhm. So, we grab the opportunity. No? Aha. Ging ko naman kay nagambas ako bilang biging istoryahan naman kung tagpilang Mhm. kung pila ang amon abing maalokal niya sa aton. Okay. Kag ko sa punta ng istorya, of course may hagling man na, may istorya, may mo na, may kabulokati. Okay. Hindi porque hindi man malipod niya, may bintaha man dyan niya national president ko Aha. para Aha. sa bitulod nila kay kung ako gambal, mamati mo siya. Mhm. Correct. Mm. So, that is why, if you look at the records nila sa itong pagwa sang reports ng CNN, ganito, Mm. sa bilog ng Pilipinas, ang number one with pinakadako nga ginatagan nila okasyon ang Davao. Mhm. Sa mention dyan naman na. Number Aha. 2, ang Quezon City. Mhm. Number 3, ang Makati. Mhm. The richest man ng Makati. Number 4, Manila. Mhm. Kag number 5, Bacolod. Yes. We Mhm. are in top 5 of the biggest allocation sa vaccine. Mhm. No? So, isa sa top 5 of 5 biggest na may allocation sa vaccine sa bilog ng Pilipinas. Yes. Yung Aha. salipay ko rin na nga si kadako-dako na bagay. Mhm. Mhm. So, sa dira, I also clear it up kay kabulok naman sa social media or mga trolls pala na Yes, Mayor. hinuan man na istorya nga 300 million ang budget nga at 650,000 lang aton nga COVID vaccine. Vaccine. Mhm. No? By the way, wala ko rin ang bag, ang aton nga vaccine, nag-commit sa aton sa AstraZeneca, nga napirmahan ko na, Mhm. 650,000
Okay. Ka-doses. Aha. So divide that by 2, we will be able to vaccinate 325,000 of our people. So plano na sila, mga 55% na siya. Okay. So in principle, therefore, kung 55% na siya, kung imusundon ang herd immunity, 70% lang mo ang standard. So meaning to say, 15% na lang yung aton pa lang yung taon. Correct. This is just January. Okay. In principle, but dugangan mo pag idugang ko na yung information kito, wala din na di parahan daw sa imo ko parang naganiman mambal sa Yes, Mayor. publiko, in public. In isa sinika, and kaina I found out sa Senate hearing nga daw standard ni ang mga kabataan 17 years old and below, wala din ginadala sa testing. So that's why may question ganun sa kasenador kay natiambi ko 15 years old siya gusto ni nanay pa yung pakunahan sa ano ko mo. Okay. Pero meaning dili sa Bacolod, if you come to think about it, estimate lang niya ay ngayon panghambal ko na yung mga estimate ni Tanay. Yes, Mayor. Dahon na niya big kami istorya kami kanday Dr. Tirong, Dr. ni Councilor M. Ang population sa Bacolod that is supposed to be considered 17 years old and below, mga 30-33% kuno. So, subject to verification. But I think hindi man na totally an educated guess. Kundi may lapit-lapit na da. So meaning, kung wala labot sina, ibanan mo, paano tayo daw, as of the moment, you are in safe hands. No? Mayara sa assurance. Galing initanan-tanan, hindi na mag-abot sa buwas. Ang ilaning supply. Ang ilaning supply, gani third quarter eh. So, amo gani nga doon, basit ma-overlook na doon. Kaya doon nagsinadya, nakita kayo mag-vaccine na. So, repeatedly naghambal ko na sa interviews ko nga, the vaccine will not come tomorrow. Correct. So, boss, hindi pa naman kapain nga, which may chimpo pa sa nga delikado kita. You know? So, hindi kita gyapon mag-untas sa aton yung mga health protocols na iya hasta nga mag-labot na sa herd immunity na vaccinate lang halos tanan sa aton. At ay labi na gisubong pinagsulod sa Pilipinas tong kwanto. So, ang new variant kag COVID-19 nga bago. So, balantaya na siya. So, going back to the issues ng 300 million. Okay. Actually, pakasilin ko sa istorya kong ang Finance Committee, ato bang kong treasurer, ang accountant, kang budget officer natin. Doon po pamangkot ko sila kung sila ang aton pwede na ma-alokar sa vaccine. May ara ng kwanting ko, butangan sa alokar sa 300 million eh. Okay. Kung this is go for broke. No, ang go for broke means that sa France ko na nag-link niya, when you're trying to find a solution which is probably risky, which is difficult, but it is because you want it to succeed. So, risbahan mo para mag-succeed. Kung kabuhi isang pumuloy at ang hambalanta, ano pa ang pinaka-importante sa taning kaya mo na. So, minsan pa singko i-sakripisyo sa iba nga proyekto, basta yung vaccine makonta na yan, maalokar na. Okay. Now, damo pa rin sa developments matabos na. And may I just say, for example, nga, it doesn't mean na kung may alokasyon kita nga 650,000, gaston tang bilog nga 300 million, wala din na ialabot. The 300 million is only the budget. So, ang ina naman ng AstraZeneca, may confidentiality, kami na no? May confidentiality agreement. Kaya amo nang gaton nga, sang primero, wala ko ka-ek kay tingamba siya hindi manugid. Kundi, wala ko nanugid. Dugay, ang ibang mga mayors, di panugid. Correct. Sino ni nagtawag ako sa AstraZeneca, singko panugid, mas naman ko diya. O, nangayo ko permiso, ang hambal sa akong sang officer.
Yeah, basta ang dosis lang imo'y hambal, hindi ka maghambal kung pilang presyo. Mhm. Now, as a matter of fact, ito medyo bala huba naman na ganyan, kikis-abisan kanina sa Senado, ginahambal man kung pilang presyo, pero hindi lang ko gusto lang ako mabayular. Okay, okay. Pero at least kung tanawin mo, hindi ni siya mahal ikumpara sa iban. Mhm. Kaya ini ang AstraZeneca nag-partner sa Oxford University. Okay. And they are mandated, the mando niya is no profit. Wala sila, hindi sila kunumaginan siya. That's why katingal niya daw kabarato sa nilagay. So, Okay. meaning, even if we are going to get, and even if we will pay eventually, AstraZeneca, because of the 650,000 doses nga na corner naton, Mm. naman ko na ang corner natin kay Kabroka si Governor Presley Velasco, ang presidente sa mga League of Provinces, nagtawag sa akon sa isa kadlaw. May gusto man siya mag-istorya sa AstraZeneca kaya wala pa sila yung labot. Sus. So ang ilang pastada na budget pa nimo. So, anyway, what I'm saying is, ang 300 million, hindi na pag-ubuson sa AstraZeneca lang. May hulaton ta, ano naman ito. Because the situation actually is very tricky in the sense na tanaw na, pito kabilog niyang pinilian kasbong. Although, gapon na puno na approve sa pito, isa pa lang na-approve ang Pfizer pa lang. No, sa FDA kaya mo to pag General Assembly ganina sa mga mayors din pa man kutugid na ang Director General ng FDA or Food and Drug Authority or Administration si Red Asusik Red Domingo kung saan ulit na tapos tiga pasalig man to sila nga dalion nila so may na-approve niya isa pero ang iban ni tanan officially speaking wala pa na na-approve. Correct. Number 2 consideration ini sila lain presyo. It ranges from 600 to as much as 4,000, 2,005. Number 3, hindi ni sila mag-abot dulungan. I-rasyon niya. Muna nga, ibig ipapati ko kina sa hearing sa Congress. Though nakaginhawa ko sa Marawig na naka-corner nakita isang substantial amount of vaccines. Okay. Kung mag-inagaway ni, nakauna ng Bacolod, Yes, so, sir. And nevertheless, ang puntag sini nga, when we implement this, it entails a lot of work. Correct. Mukha inatin hambal ni I think si Kapangili nga tuloy na hambal sila nga. Hindi, though, nangyambal sa video, hindi masalangan sa Department of Health na kinanlan ni William LGUs. Which I think is true. Kaya sila ka bakuna, plangalan, kabilog kinandan mo all over the Philippines. Correct. Minigyan mo. So, mag-abot ng bakuna, may time pressure pa na. Because, basi mapanos, mga refrigeration concerns pa. Well, in fairness to JB Tapinco, the other day, days ago, patawagan ko siya kay Atty. Biatan, willing siya mag-offer ng ilang storage plant na butangan na isang mga bakuna. Okay. No? So, yun na survey naman pag kung sino pag-i-imprint ng fasilidad. Pero, may produkto like the case of Pfizer. I think the other one was Moderna. So, yung kinanlan niya storage, kinanlan niya refrigerators, minus 20 degrees. Minus 50 degrees. Ano na katugnaw? When diri sa atong inadlaw niyo maglabot 23 ang temperatura gakurog na ta. Inadlaw. Panghabol ko wala ko naga-aircon, Gabriel sa bintana. Gakurog na ko sa tugnaw. Can you imagine what is 70 degrees? Minus 70 degrees. Minus. It needs special refrigeration. Now, Okay. I don't know how they will eventually resolve this, pero abin mag-abot ang Pfizer sa Manila.
nga minus 70 degrees. Okay. Paano na nila padala sa Mindanao? Paano na nila padala sa ato di kay wala man ta siguro bulatangan siya? Gani man. Mhm. Oo, so there a lot of work there. Ang mag-record ka sa mga tao nga bakulaan mo, so ibang gabisyo pa. Mhm. Kinagdan ko naman yung mga barangay captain today. Yan sa mga BHs ni BHW ta, siguro BNS ta, tanan. This is going to be a massive logistical nightmare. And that's why kinahanglan tigid niya kinahanglan ng kooperasyon sa pumuliw. Kag basta walitan ko ni mula action art ang punto lang ini pagtupa sinisang tion niya kabati ko iba niya mga local government units na syudad nag-deal na sa Sinica. Rapapap mo po dahil itawagan ko si Vice Mayor Elsie Villara ko kinahanglan ko authority to sign. So immediate. Kasi nasigot siya nga nag-special session na yun. Tapos ang sanggunian nag-special session din si Tida. Tinatagan ko otoridad. Okay. Now, and so on and so forth. No? Now, ang punto, action art, can you imagine kung ang Vice Mayor kontra ko? Kung ang sanggunian kontra ko? Ano ito sini? Tiyasta subong way ka sa mga transaksyon ko tani. Madibati pa kami. May supply pa kami. Lalig-lalig. Siguro ba dyan tayo, basta mag-sultan na kami, wala na bigay niya, ano? Wala na bigay niya bakuna. So that is one of the positive things nga isang nangayo ko sa una sa 15-0. Nagambay din pumulyo. Give us 15-0 and we will do all the rest. So, dili nakita nga ang inop na yung ato mga opisyalis matapos para sa banwa. Yes. After all, in politics, kung hindi nagustuhan ang performance ng opisyalis, kung iskan nyo, so, in the meantime, sa 3 katuig ni ate, kung ibutang muna sa debate, wala din makadto naman. So, this is one classic example nga tungod United, ang mayor, ang vice mayor, ang sanggunian, wala ka na ulihi. Now, as I said, para sa top 5 all over the Philippines. No? Yes. Mayor? Yes, sir. Yes, sir. Nami, pagkita ni Parawigon, tani galing ka pangilay ng technician ko, may national ko obligation. Pero anyway, please keep us posted, Mayor, kung may hara pag-development because we are very much willing to help as long para mabuligan ta campaign ng city education campaign, mapainsiding ang tao, and kabay pa may mga doctors na nga willing nga mag-discuss during our program nga ma-inform ang public. Nice talking to you, Mayor, and hope nga makatawag kami liwat sa imo in some other time. Sige, okay. At sige, rapapap lang sa tuloy, kambal ka man to sa DILG, latunta lang. Okay. Salamat kin, Mayor, Good night sa imo. Good night. Okay, mayang gabi sa tanang ito para mati. Salamat kin. Action firing line. Nami patutaning masugilan noon pata kay Mayor ma-discuss sa iban kabalo kang isa ka importante pagidi. Amo ni tani ang parameters kag guidelines sa National IETF when you talk about vaccination program. Damo na siya mo. Ti karon diri sa imo hindi man niya pwede nga mambal ka lang, oy mga kapitan amo niyo brown niyo mo ni. Pero kung may guidelines na nga basihan kag parameters, amo nang gamiton sang alkalde nga mag-obra sa executive order nga dapat amo niyo based on the guidelines sa National IETF, amo ning papel nyo, amo ning babulig nyo. O, kay initanan, hindi ni madaog sang isa lang katawo nga pagtrabaho, kundi kita mo, it requires kuno sang nightmare nga kinanglanon nga kanamuon sang logistics. Tawo nga gamiton mo, bisan sa pag-vaccine o pagbakuna pa lang, na tining kakita sa naman. Action Kung firing bilog na line. Pilipinas, pilak-bilyon ka pesos to, ang ginpain nga pundo. Pero ang ginestoryan tari bisan amo na nga may mga signing na take note nga way pa ni may baluan kung sano magabot ang vaccine kag pila gid bala ang strength o kung pwede nga ma-provide sang AstraZeneca. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10%. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan sa inyo regular anchorman aksyon Brian Moden. Aksyon Firing Line. Ako naman aksyon na tayhupon ay may gabi dira kay Tuto Richard Canteri sang Bitline Taxi. Siya ni kay na ang piloto ko mo. Gasutoy siya mo. Lingkoy nga gaw. Kaya basi kung hindi ta kay ngabot sa pataw, basig mabilin sa aton sa baw. Aksyon Firing Line.
daw ginasindutan buli niya. No, ari kami dayon abot sa stasyon de. Salamat kito to Richard Cantere. Hoy, si Miguel Nambong, si ako Maldita, gamonitor man, Yvonne Boyser, dira sa Germany. Ma'am, may gabi, Guillermo. Ayan o, oras imo naman. Good day na lang ang greetings na gura. Guillermo Clarito. Amuning ginatamyaw ni Sir Alex Monteza. Subong na unahan niya tamyaw si Sir Alex, no? Ni Sir Guillermo Clarito. Ang migo niya kuno sa Philippine Coast Guard, Bacolod Station. Si Ostonal kag migo Alex Monteza. Ginatamyaw man. Si Ma'am Vanessa Mayo dira sa USA, may gabi man. Or good morning da sa iya. Angela Liarti Gayondato. Salamat Sir, excuse sa RCO 2.0. Nagasugod ng gidbala sa kada barangay. Yes. Supposedly today ang deadline kag mag-inspect na kuntani ang tukuron nga team, no, nga mag-amuning ma-inspection kag ma-evaluate. Galing kay gin-extend Sir Guillermo until January 25. Action firing line. Meaning, umpisa karon nga adlaw, ginpaisol naman 10 days naman ang gindugang. Jocelyn Libon Dispo Haraman, utod ni Sir Guillermo kuno si Era Clarito Magar. Kag sa Pumuluyo, Sampoy na Vista Gibong Pontevedra. Thank you for listening. Gamonitor man ay mga taga-Jutams galida may gabi dra sa inyo, hindi ko lang pag-isa-isa ho na. Gamonitor man sa transistor radio. Transistor radio, gamonitor. Sige salamat. Ari pa. Michael Season. Ara siya sa Pananyaki. Tamiyaw ilang kuno Season Palma family sa Purok Brotherhood Sumag. Salamat Jonabel Hayawon Laison. Gamonitor man Jans Ki. Jansky. Sige sa Gianan, sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, sila ni Grace Joseph, Nemia kag Tita Rose. Araman always ga monitora. Salamat Bernadette Lacson, good evening. Salamat sa imo. Gatamyer sa kay Mayor Bing Mengabio. Salamat Bernadette Lacson, no? Si Ma'am Bernadette. Valencia Kenneth, idol Mengabi si mo da. Action firing Napi line. naman ta sa Sunday, basi ka-drop by kato sa ako, nakayara man lang ko da. Action Sherilyn firing line. Oro Javier, gamonitor, no? Si Patrick Lidisma Oro, happy 19th birthday, God bless siling niya. Sige, Christine Minies Villalobos, Martin Aliling Idilaos, tanan nga mga miyembros ang OTTG, ginatamyaw na ton gali, no? Ralston Zaragoza, salamat. Shout out Longno family sa Iloilo, kag Digna DC family. Susan Gonzales, gamonitor man. Action firing line. Mary Grace, Elizabeth Malagagamala, Sir Arnel Delis sa Station 6, Sir Alan Supi, Maria Teresa Bayani, Dory Malunes Elovera, gamonitor man. Thank you kina. Araman si Nelda C. Guanse, Tolroy dra, o manghod ko sa Saudi gamonitor man. Attorney Lorenzo Alminasa. Good evening, attorney. Action firing line. Oy, pakaronan ko niyo kay, by the way, may update kita karon sa province, bla particularly nadugangan pa 5 million ang kalitan. Sugong man tong way pa bagyo property ng halit na gindulot na no. Din kakita imo dugangan kasang 5 million. Pagin nga kalitan nga na record, no? Kon epekto sa pagbaha ang paghambalan. 5.7 million worth of damage and production losses sa agro-fishery sector. Tiding ka nakita. Iway pa ganing bagyo, ya? Action firing line. Now, speaking of bagyo kagalitan, ari ay kay ng City of Bacolod, nag-preside kina sa meeting is Vice Mayor Elcid Pamilaran, kay tuyo sang city, nga makabulig man sa mga tiyempo katulad sini, actually mga LGU, binuligay ng ginahimo nila. Kapin pagid during calamities and emergencies. Online sa firing line. And joining us tonight, sa ato na pagpangalagad is Vice Mayor Elcid Pamilaran. Vice, how are you? Good evening. Ngayong gabi, Action Heart, ngayong gabi, kita sa imo pagpalamat. Sir, I understand ikaw nag-preside kayo na sa meeting representing the mayor.
Ano ang dangatan sa inyo sining discussion kag more or less mga pilasar ang aton hatag sini o kung mayara ginaman cash assistance kita nga mabulig sa mga nabaan kag din nga LGU ang hatagan sini Vice? Yes, Action Art as Vice Chair sa Kuan, the RRMO, well, kita nag-preside kagina kiti si Mayor, wala kagwa, no? Alin sang aga. Nag-attend siya hearing sa Kuan, sa Senado, ang dati nag-upod pa gito sa Presidente sang signing sa Kuan, no? Sang donation sang AstraZeneca sa Nasyon. Okay. So, upon sa iya instruction, nagpasar kami sa isa ka resolution na din-approve na mo ng iya request na maghatag financial assistance sa 4 ka LGUs na nagdeklarar sa state of calamity ng cities of Talisay, Silay, and Victorias. Naghatag si Mayor Ping dira sa ila o ang City of Bacolod 1 million each and 500,000 sa EB Magalona. Hindi man takahatag kung why sila kadeklarar state of calamity. So ang iban nga LGUs nga nagbahaan man I suppose ang Catis and Escalante na igo man, hindi man San Carlos, pero why sila nag-declare state of calamity. As I understand, ang hardly hit gani ang Victorias eh. Next, I think, is Silay wala or Talisay. Okay. Ang Ibi Magalona daw, as to number of families, no? Ang Ibi Magalona ang Talisay at Muamo. But ang mga punong, no? Ang igo, ito sa Ibi Magalona. So, kada LGO, Vice, i-correct ko lang, 500,000 kada LGO? No. 1 million each sa 3 cities. Okay. 500 sa municipality of Ibi Magalona. I see. So, sa DRRM mo office na sa no, nga budget kwaon? DRRM mo nga funds na to. Okay. So, more or less, saan ni siya mahatag sa ila, Vice? Well, maagi ini sa Sanggunian this coming Wednesday. The earliest siguro Permanente na. Next Wednesday or ano to subong. After that, Permanente na ni Mayor. So, isip siguro next week. The following week. Next week. I see. So anyway, it's a good thing ti amo ning kinanglanon tayo basta may mga kalamidad katulad sini binuligay tuod ang mga LGO kag ti amo ning isa sang mga yatag sang city. Anyway, Vice, daway nagiman ko dugang pagin concern sa imo unless basi may ara ka sang i-update sa aton sa AETF kay maki-update ko dugay kay Attorney Masculino blas ang dugang pagin kalitan to nila. By the way, sa AETF, recently, may mga meeting ka mo, Vice? Well, kaya mo nang gina-monitor na itong Action Art, gina-monitor sa City Health Office na ito, ang new variant ng nakasulod na sa Pilipinas, no? Okay. In fact, Quezon City ito. So, let's hope and pray hindi kalabot sa ito na. Sige. Vice, salamat sa imo time karon na gabi. Good night. God bless sa imo. Yes, God bless the Action Art. More power sa imo program. Action Firing Line. Vice Mayor Elcid Familiaran sumagapain pero ti subject pa ni sa approval sa council and then panamahan ni Mayor 1 million each Talisay, Silay, and Victorias. Ang Ibi Magalona is 500,000 pesos. All in all, 3.5 million. Ang ihatag i-donate iya sa City Government of Bacolod sa mga nahalitan nga mga syudad kag banwati ang ginhatagan ng nila amo ni siya ang ang naka-declare sang state of calamity.
Action firing line. Pero sa iluhan, kumlaksyonan, no, si Attorney Japheth, basi available siya kay kibot ko grabe, may dugang pag hindi ang mga 5.7 more or less nga additional nga kuano kahalitan dilawg-lahog basta magyan ka sang natural calamities katulad sa baha. Amo na nga pila ka tuig bisan sa mga individual ni nga nahalitan bisan pa man gani nga ang imoya sa personal mo bigin pundar mo sa malawig nga tempo gin pangabudlayan mo gin pangutangan pa sang iban agyan ka sang baha tapos gid damage salin sa imo appliances. Ang iba na wadan papuloyan nagkalaguba gid iya bangod sa buslog sang tubig baha. Action firing line. Ang isa sa balantayan tadi kay timay mga proposal ang committee sa Sangguniang Panlunsod o Sangguniang Panlalawigan sang Negros. May plano sila, may mga aerial survey. Siling ko dapat padasigon no nga especially meeting na nga mag-identify anong road cause gid, anong reason sa pagbaha ni. Kag bisan temporarily may ara sang solusyon gilayon nga mahimo. Agon nga kabalo kati ang ulan hindi mo ni mapungdan. Kay kada tuig kabay ang bagyo ya gasulod gid sa aton sa Pilipinas. Action firing line. Way pa nga bagyo nagbaha na. Oh, much more ko na morning sitwasyon karon kag way sang mahimo diri bisan band-aid solution lang anay kundi disgrasya. Action firing Ilang line. pa pa niya po na lang anay sa turn niya kay daw basi kon sako man. Anyway, kung di man sumumpa, basan tani kay kung sumahon to, kurakudako na sang damage sang baha nga to, sa flash flood, inaway pa bagyo. Tikon hibaloon tani siguro buwas sa provincial government, pilang mabulig diri nga financial assistance sa mga nabiktima sa sining baha. Sa mga individual, mga nawadaan puluyan, partially damaged, para may baluan taman, no? Ari lang ko, pila lang kami sa antes ko liwat mag-commercial break. Pagbalik ta karon later, kantuan ko si Action Jan Diaz. Congratulations sa mga bago na promote nga mga police, commission and commission police members ng PNP, province and BCPO, may mga na-promote action Action firing at line. sa mga nagpa-promote na medyo pamugno magkamukag pa burger. Kung mga sa BCPO ni na-assign yapon si Action, ang sigurado ni kada sulod sa police station may burger ni siya mo. Action firing line. Preparaan sa sang burger bilang inang daw karton. Karton bilang niya pa pati sulod dayaw. Kita mo na. Ay, berti ya. Sige lang. Jocelyn Aresivita Ulak, Dan de los Santos, Araman, salamat Anthony Jones, Havilo Siblano, Pelton Lipura, thank you. Paul Spot III, salamat kid. Geneva Filosenio, Alma Agravanti Sabater, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon
Radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:38 na. Dire kita sa last and final stretch sa aton pagpangalagad karon na gabi. Sa ngalan sa gihapon ni Action Brian Morden. No, Action Artay Hupon, si Ricky Makiling Lakson nga monitor mano. Ara man si Jose Mongcal Torilla. Thank you sir. Si Ray Tayhupon, nakakonprimo, taga-tabok iniya. Thank you gid, may lang pag-monitor kay nung Henry Suson Magali. Kag tanan nga mga taga-KBS, da may gabi sa inyo Happy New Year.
Do ka late na po, sige lang Action firing line. Kay Joval Trinidad, sing again, greet lang father, mother, sister, and brother-in-law of my friend Mr. Orly Cordero of San Dionisio, Barangay Granada. Si Sir Bia Jonathan Araman, si Carlos RJ Arijart Trahera Di Mihilio. Bawya akong kubasa, ginabaliskad mo, may gabida. Salamat. Araman si Rolly Intis Istuya. Si Gladys Mukon de Prado, si Mamaylan, advance happy birthday, hambal niya. Rolly Intis Istuya. Salamat sa imo, sir. Araman Rodelin Alvarez Bayabado. Vince Adolfo. Ya pamilya Panagsagan, nga kapamati sa imo subong. Salamat. Maria Teresa Hopelinia. Cathy Ver. Araman si i-check lang na muna sa may kwan kuno, sa may Pepsi dapit, may aksidente. I-check lang to bikaron. Sige. Fidi Magsipok. Rofi Pharmacy sa La Castellana. Bawal La Castellana, monitor. Thank you. Alma Agravanti sa Bater. Thank you, man. Sige. Direct ko sa report ni Action Jan Diaz na kay kuwaon na ring update, no? Damo gali pulis subong na promote. Tiyan mo gina, basta ga-perform ka, basta ga-schooling ka, ga-ambisyon ka nga ma-promote. Si kasama Mark Imar, ganyan, promote man ho. Kasa Jay Arroyo, guru promote man. Congratulations sa inyo, Nasa mga na-promote. Si paring Sindoy Ransi na promote man. Hindi siya pulis. Si paring Sindoy Ransi, pare, nalipat na ko sa itsura mo. Amanumduman ko lang bala, biguti mo. Action firing line. Salamat kita. Tikay may ara sang pinning of ranks para sa second level uniform personnel kaina. Kag abot mag commission officers. Congratulations sa inyo, maayo gida nga performance. Believe. Basta nagatrabaho katuod, may padya gid para sa imo sa uli. Ario, ang detalye siniwar Action Jan Diaz nga nagtutok na dira sa Nopo Grounds, na dira sa may area sa Barangay Estefania. Action Jan? Action at kung sumasumahon, mga sulusobra, gid 400 mga pulis sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, amo ni ang maging pang-promote, no, bago gilamang, of course, action efektibo, tinalikdan nga bulan sang Disyembre paning order. Pero of course, ang formal, ang muning oath-taking o kung nila pagpanumpa sining katungdanan nga ginhatag sa ila, kang gipatigan simultaneously ni nationwide action art, tanan nga mga oath-taking o gipag nilang mass oath-taking, doning kag pinning sa mga second level ranks ng kapulisan ang ginpatigayon. Kag diri sa probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, nagkandak man sang kaangay sing aktibidad. Pero kita kay na dito kita nagtutok sa may Negros Occidental Police Provincial Office sa Camp Alfredo Monte Libano sa may Barangay Estefania. Dito mga 330 gid, 330 ka mga pulis. Damo gini action art ang nag-intra ko nabi nagtambong dira sa mass o-taking agin pangunahan of course ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romy Palgis. Kaya na dito nakita naton mera duwa ka mga Police Executive Master Sergeants, may 16 ka mga Police Chief Master Sergeants, may 67 ka mga Police Senior Master Sergeants Action Art, may 58 ka Police Master Sergeants, may 50 ka Police Staff Sergeants, tag may 66 kung 66 ka Police Corporal. Ang 259 nga ini, organic, gini ka NOPO, magsiring ka organic, directly under selection art sa NOPO, gini mismo nga administration and operation abi. Mayara man be outside unit sang NOPO, amo ni ang mga pila kang ahensya sang kapulisan, still police na sila and then they are also qualified sa ginatawag nga promotions. Mayara isa from Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG, may ara man 3 sa Negros Occidental Highway Patrol Group, may 2 sa Directorate for Integrated Police Operation o kung DIPO, may 65 gid iya ka Regional Mobile Force Battalion 6 o kung RMFB Action Art. So po na iya. No, kung sumasumahon ang nag-o-taking kainap,
330 ka mga police non-commissioned officers. Okay. Magsiring ka police non-commissioned officers, amo ni sila ang sa posisyon kung ilabing ranggo from police executive master sergeants down to police corporal. So kung sa una, amo ning panawang SPO4 to PO2 action art. No? Ay mag-lieutenant ka, commissioned officer ka na mo. Kung nagkakita commission ka na, so ang usually, tanan ng mga PCOs ang nag-conduct sa ginatawag na mass oath-taking, doning and pinning, ang region ina siya o kung ang national headquarters. No, so ang mga PCOs at ito kay na yung mga PCOs sa may regional office sa may Camp Delgado sa Pro 6 Action Art dito sila nagtambong sa mass o-taking, mas dasig pag dito natapos ng mass o-taking nila kay after kay nasang pagpag-aktibidad rin mismo sa may Nopo, nagtawag man kag nag-congratulate si Police Colonel Romy Palge sa mga PCOs nga digto nagtambong dito kag ginapasidunggal ko rabay ng panumpa man action art. Sa PCO may ara 7 ka mga police ka major na ang ranggo na nila major na may ara nga duha ka mga police captain kag may isa ka police lieutenant action art. Bao. Kilala talaga ang mga nag-major na? At sila police major John Jeliba. Bao, major na siya? Oo, major na Bao, T.Y. Gilberger da? Ati, gamati na ta. Police Major Wilfredo Binuman. Bao, wala pagid. Isa dulid siya, no? Oo, dulid. So, kanigisa man, Police Major Graho, dito na iya, sa may Nopo. Kagi na di siya ton? Oo, na, kagi sa BCPO? Do BCPO, blado si Graho. Kung mo ni siya nga Graho, ang kung gali retired na itong siya ka Graho, kung sa Nopo, gali siya una. Oo, basi ano na guro parente Parente. Major naman. Certain Police Major Eileen Singbingko. Ano ni saya do saning sa HR, admin HR, darasang Nopoged. Ba? Major naman. Salgado, do major naman. Salgado, o ti kagi Nopo gina siya. Kagi sa BCPO, no? Do wala guro sa BCPO. Away siya. Salvador Benedicto, blan siya singuna mo? Major naman. Ang iban, may arap pag-waiting, hindi kompleto ang lista kay kalabanan dari sa may headquarters, Action Eric. Ang mga action art, ang mga police major nga ginagta sa ranggo. Sa police captain, Magan, sang Poboso, promoted man sa police captain, may isa pag-head nga police captain nga promoted, ginacheck man nato ng ngalan, kung most probably hepe managuro sa police station, and ang isa police lieutenant action art nga assigned man mismo diri man sa may Nopo nga area. Ariwa si Colonel Romy Palge siya kay nga pangimbulahan sa mga sa tambong kay na sa mass o-taking. Sir, congratulations, or ma'am, congratulations sa PNP. Alam niyo yung PNP doon? Nasabi ko, yung promotion ng pamo. May napopromote, nakakilala ko, sinasabihan ko. Sir, or ma'am, congratulations po sa promotion ng pamo. Nabasa kaninang umaga, sabi, promotion comes not from the east nor from the west. It comes from God alone. Maliwanag po yun. So, wala tayong may pagmalaki dahil yung promotion na yan ay galing sa Panginoon. So, magpasalamat tayo sa Panginoon. Kaya, pinapapalakpak ko pa nila yung mga promotees kasi yung palakpak nyo na yan ay pasasalamat nyo sa Panginoon. Kaya, huwag yung malakpak ulit kayo. Minsan, gusto natin ma-promote, tatawag tayo kay ganito, lalapit tayo kay ganito, okay lang naman yun. Sa mga kakilala natin na tao, or may influence, okay lang din yun. Pero, kagaya ng nasabi ko kanina, promotion comes not from the east nor from the west, it comes from God alone. So, hopefully, yun yung rason kung bakit tayo nandito ngayon.
Actually, nakabat yan si Police Colonel Romy Palge, amo na kayo na yung mensahe sining mga nagtambong digto sa mass taking. Of course, kung ano po, may ara, ang BCPO, may ara man nga mga promotee, o hindi pang promote abi, no? 88, double 8, dari sa may BCPO. Grabe. Damo dahil sa Domingo, ta si Lieutenant, tutugali yung isang kimigo nga nag-promote dito sa may Station 3. Kayo, kung may 88 ka mga PNCOs o kung Police Non-Commissioned Officer, may araman PCOs o kung Police Commission Officers nga gin-promote sa may BCPO nga nagtambong man kayo na sa may Police Regional Office 6 nga dito action na art. Dala na sila na-promote sa BCPO, sila ni Manog Lieutenant Colonel Blas, sila ni Sir Jovel Sidel. Wala pa na sila ya? Way pa kayo daw siniman to, no? Gawlat-ulat sila kay kinanglano na nila action na i-transfer kay NBTO or key position ang ilagi na Kapitan Subong. Dapat may key position sila ng isa ka qualifications para ma-promote ikaw. So gawlat pa na sila Subong, do wala pa man nagani ko no kay dumay padala pa na memorandum order halin sa dito sa National Headquarters. Kaya usually amo to nang naga-confirm sa direktor naton nga Colonel Abi Action Art or Lieutenant Colonel. So gawlat-ulat sila nga apat, no? Ang mga classmates nila sa NOPO, no gawlat-ulat man, ila ni Bats nila ni Police Major Jovel Sidel, Gabana, Hever, and Kulanag, ang promotable for Police Lieutenant Colonel. Sila so, ni Major Elredo Telios mo? Lieutenant Colonel mo ni siya? Kayan mo siya eh. Pero dito sa may DCPO, may 5 ka mga PCOs na na-promote ka nagtambong mas sa may PO6 na ina. Of course, 2 ka mga police majors na nagka-compute subong sa station commanders sa 2 ka police station. From station number 3, may Gomo Police Major Richard Parito. Wow. Ang formerly from Candonete, ari subong sa station number 3. Major na siya? Major na siya, no? Police Major Richard Parito na. Ang iyadara nga CESPO, amo nang nag-service na Deputy Lieutenant naman si Police Lieutenant Saison. Wow, very good. Saison do'y dugay na ginaya, pero may pag-interview sa una, dumdumam sa unang sugod-sugod pandemic lang. Gani siya na to permi, bisan pagdulong itong pagkaon, siguro siling ko, ari ka di gyapon, sir, way kirang takaan di. Tinig-tog sabihin na assign. Siling ako, di sir ang kwan, assign nga mabantay di. Gani, ang bako di, doon ang gitom na kita. Gani man, doon tamaan gito siyang init. Guro nang pawan naman subong, kaya daway naman niya border control. Oo, galing kay Tia Kabalok naman, basta Facebook ka daw, kaya sa deputy ka, at idamo isang obligasyon ni Police Lieutenant Saison, and deserving, well-deserved. No? Si Police Major John Ray Batadlan sa Station 8, amo man isa sa mga promoted. Bao, Major naman. Major naman, action na art, no? Very good. Sa Police Captain, of course, Police Captain Paul Vincent Pendon, promoted man. Amo isang sa CDEU, bala? Ngayon charge. Promoted naman from Police Lieutenant. And then may dula ka Police Lieutenant, amo na to si Saison, kaya isa si Ma'am Indiape. Nga dugay na gina si Ma'am Indiape, dra sa may PCR sa Bacolod City Police Office. So, Police Lieutenant, tas subong si Ma'am Indiape? Yes, yes. Wow, anay ka na silo sa BCPO, hindi gini siya kapaburger sa akon. Kaya rin sa BCPO mo. Gani, arala data. Pero kung kaysa, tara sa kapanaog sa kalanan, misis, kang magbabay pa siya, sir. Lipat ko na yung duty. Ini, nali, magamuni, dito pa ni siya sa unhan pa, manaog na rin kong bantay taxi, bro. Gabati na sila ni Sir Rinjapping, aduwa. Mga listeners, gina sila ni Sir Rinjapping, aduwa sa Action Radio. Gani. Si Sir Rinjapping, guro gaulat-ulat ng mana, no? Nga makakuha sa enough gid nga time para siya nga promotion man para baka Lieutenant Colonel naman si Sir Injapi. Siling ni Major na John G. Liba, nag-text siya. Siling niya, pila ka burger ang kadyan. Sir Zé, kano bala? Makayuhom ni siya mga biyabaw. Nag-monitor siya, nag-text sa magulang, sakto mo dambal mo monitor siya. Nag-action na report, ga-monitor man siya eh. Congratulations. Hindi kay Kaina, nabala ako ganyan isa sa mga police major, kaya mo gitong gin-mention Kaina. Siya, ni Police Lieutenant Abigail Donasco, sa naman ko, kasi mga police major, subong ma'am, wala si Sir Liba. Wow, no, naging yung alam ba? Pero lain sila kung kayo
kadlaw siya, ha ha ha. Tisili ko ba, si Manny na naskandunid na siya? Makita niya siya guro lain na nga basi kay promoted na siya. Basi lain naman ng assignment at atag siya. Ati, depende na. Kaya dito, guro, doon na lulingalingaw, magsakag dumay itong pamalakad, tumikando ni. Do, halos man tanan. Kaya kadamo, bisang ano, ang ginatawag nila, balang nga table of organization, paswerte-swerte, man mo kag depende, man action art, kung ano, qualified. Punon ang nilang table of organization, mato kanang balkainan ni Police Colonel Romy Palgit, ina-depende sa kapisantisan sa mga, performance sa mga personnel, para sila mabing nga qualified ka mga kasang flat action art for promotions, no? Damo ko man gaulat, iban nga mga police lieutenant colonel, naga-hulat-hulat man, no? Kundi sila nga mapang, kung ilan na tiyempo nga ma-promote action art. Dahil dagikan sa patulang talibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patulang sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action firing line. Sabi mo na, tahuman ko sa mensahe ni Police Colonel Romy Palgi, sila nga ang inyo promotion, sagid nga pasalamatan ta, initanan na ang kunyo bangod sa kaitasan. Te, kabay pa well-guided ka mo, no? Kag magapabilin sa inyo ang sa tagipusoon kag commitment sang isa ka pulis nga magserbisyo to protect, to serve and protect sa aton pumuluyo. No, hindi niya pagsundon to si sino ganito aksyonan ng naniro to, si Nuesca. Ano aksyonan? Ano ganito pilido esto to blang gintiro yang mag-iloy to? No, ngigo sa uliti iyaman to ya diretso. Hindi pa siya not guilty pa siya. Pero kakasa siya sa serbisyo. Action firing line. Ang blessings sa inyo. Kagabay pa pisan pagid, trabaho pagid tudo. Importante kapag serbisyo nyo, muna sa nasiling na ni Police Colonel Romy Palgi. Pasalamat kita bangod ini nga blessings ang ini na ang kunyo nga promotion may bugay halin sa kaitaasan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuon
patuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Uno. This time, check his Nagawa na si Jan, bisan dutay lang gid, sa radyo lang siya kuno. Sa radyo sa magi noy, bala si Iado kay para nga makwanta, no, mapasulod. Kasi nga gawon da lang before kita mag paalam karon nga gabi. Ara siya sa radyo Aksyon! Report! Aksyon Jan Diaz, may aksidente kuno nagluntad. Aksyon Jan. Son na art gintabunan na ginamang sang karton. Ining isa ka persona matapos nga mapungguan. Ang isa man kasalakyan diri sa aksidente nga nagluntad sa area sa barangay Bata, Ciudad Mansa, Bacolod sining nga mga tanion. Sa gina-check pa diri nila sa tanong otoridad, di pa man nato ma-declare daring pinakauling medical bulletin sining persona, tubtob nga wala pa sang konfirmasyon sa aton nga mga kapulisan. Detalye sa nagluntad nga aksidente karon nga gabi bantay sa tabaka aksyon diri sa gihapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Flash report ikan sa patulong taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa sa Aksyon, Bacolod Aksyon Radyo. Report! Ay, naging agaw pa yung aksidente karon na gabi. Detalye sa nabantayan diri sa Aksyon Radio
Bacolod no, sa pagpanumbalik karon sang patrol. Action firing line. Wala kita panahon diri sa ato na pagpangalagad sa Biyernes nga presentation sa Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon Mark Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.